Ӕнӕуи та Битарты Вячеслав куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕмткӕй сцалцӕг ӕмӕ рацаразын хъӕуы 46 медицинон объекты, се хсӕн онкологон диспансер дӕр. Фӕнд кӕнынц ӕм уӕлдай ӕргом аздахын. Материалон ӕмӕ техникон цӕттӕдзинадӕн радих кодтой 70 милуан сомы. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты 130 милуаны. Ам дӕр ӕхсаинаг сты рынчындоны корпустӕ. Иу дзы ныридӕгӕн цалцӕг кӕнынц инвесторты ӕххуысӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ диспансеры бындурыл байгом кӕндзысты ядерон медицинӕйы центр, уымӕн радих кӕндзысты 500 мин сомы. Если обычное КТ делается без введения радиофармпрепарата, да, то оно видит как сам объем, то есть образование, то здесь дополнительно к тому, что видит объем, он еще светится, эта опухолевая ткань. И поэтому выявлять ее еще легче становится. Уый хорз у, фӕлӕ ууыл хъуыддаг нӕ ахицӕн уыдзӕн. Диспансеры бындурыл ма байгом кӕндзысты паллиативон ӕххуысы хайад. Уый дӕр уӕлдай ахсджиаг у, куыд рынчынтӕн, афтӕ сӕ хиуӕттӕн дӕр. Что такое паллиативная помощь? Это симптоматическая терапия. Симптоматическая – это терапия, которая не приводит к выздоровлению пациента, к сожалению, а облегчает его страдания, улучшает его качество жизни и помогает продлить жизнь при улучшении качества жизни. Конечно, большое значение имеет вот такое сотрудничество пациента, близких пациента и медицинского персонала.